kaluguran kung kapatad kang Kristo. Pasibayu mititipun tamu kening kapagmasusyan na ning banal a Eukaristia, kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala kareng panalangin tamu deng kapasalamatan da ri Barangay San Vicente, Arlene Esguerra and family, June Faye CJ Ganya, Raming Mel Jimenez and family, Nestor Mila Ibay and family, Janela Maniago, Attorney Maria Loris Dahap and family, Aniceta Renante Gomez and family, Ray Ann Gomez, Rose Ann Gomez, Paulino Maningas and family, Zenaida Maningas and family, Felipe Maningas and family, Michael Maningas and family, Romel Maningas, Josie Henry Sampang and family, Jimmy Magtira and family, Ronnie Yoli Magsino and family, Rowen Magsino, Nestor Gloria Sarmiento and family, Romeo Toloza and family, Edward Rosel Dayrit and family, Apung Kita Florida and family, Ronnie Florida and family, Bautista family, Adrian and Marina Tayag and family, Janine and Alvin Sansan and family, Jordan Paras and family, Ray Furley Manalili and family, Liza Baluyut and family, Rudely Gomez and family, Christian Chinchin Mamangon, Arsenia Sunga and family, Rodolfo Gomez and family, Jessie Ellen Dizon and family, Consolacion Gonzalez and family, Basilio Malyari and family, Vialin Malyari, Tongol family, Arman Gopez and family, Nino Malonzo, Ireneo Basilio and family, Arnel Edita Hiaro and family, John Gabriel Bello, Sel Nel Gomez and family, Carter Angeles Espino and family, Baby Lising and family, Bong Glo Sampang and family, Marlon Yumul and family, Nick Mercy Supan and family, Erky Jimenez and family, Teresa Tapnio, Jesus Jacqueline Gonzalez and family, Mariano Macabali, Mario Dina Macabali and family, Remedios Maniago and family, Joel Jeng Gintu and family, Rufina Kiambao and family, Ofelia Rapanut and family, Basyong Cuyugan and family, Christine Cuyugan, Christopher Lerum, Romel Glenda Muñoz and family, Pauline Joy Muñoz, Maricel Richard Canlas and family, Emilio Macaraeg and family, Danilo Bello Jr. and family, Eva Macaraeg Segal, LOC family, Elsa Salas and family, Alex Tiki and family, Miguel Calma and family, Eduardo Gonzalez and family, June Maribel Gomez and family, Evelyn Gomez and family, Merlito Sampang and family, Edren Maricris Suazo and family. Para keng kayadwanan da ri Mayor Teddy Tumang and family, Eligold Gorospe, Asuncion UC, Lani Alegria, Lyra Mary Jane Gueco, Angelica Joy Belgica, Raymond Jonalyn Pascual, Justin Toloza, Marie Malonzo, Ainet Angelo Nucum, Shane Tayag, Jennifer Vergara, Ella Gomez, Francisca Garcia, Jessie Gintu, Justin Kiambao, Jenny Salas, Jeline Joy Marie Punzalan, Neil Randave Tayag, Juliet Tayag. Ding magmasusi king karelang aldo kebaitan, Luis Gabriel Medrano, Evelyn Malyari, Federico Lising, Athena Loisel Macabali, Jessica de Guzman, Medi Gonzalez. Ing kapatad tamung masakit, Felipe Maningas, at para kareng kaladua da ri Elisa Onofre, Virgilio Lourdes Macaspac, Francis Calbang, Teodosio Loreta Tumang, Reynaldo Senior Quizon, Renante Gomez, Agustin Maningas, Loreta Fredito Guevara, Jose Senior Junior Magtira, Nicolas Juanita Cunan, Dominga Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Jose Victoria Joey Magsino, Cesar Senior Malyari, Jose Esperanza Maniago, Jesus Perez, Efren Perez, Teresita Kiambao, Juan Ilang Colis, Karina Sanchez, Roger Maniti, Darwin Jose Tayag, Cesar Senior, Juanita Jesse, Trinidad Arman Valerie Carrion, Jesse Carrion, Lucila Carrion, Santos Lucia Amable Nani Santos, Celestino Luzviminda Esguerra, Marcelina Romulo Manalili, Antonio Leonicia Atienza, Atilano Oliva Jesus Atienza, Remio Trinidad Malonzo, Simeon Angela Elita Gomez, Noel Mamangun, Lorenzo Tayag, Jesus Pinpin, Jose Pinpin, Joel Pinpin, Leonida Pinpin, Hernando Pinpin, Vicente Pascual, Dorothy Pascual, Gaudencio Sunga, Carolina Sicat, Roberto Rolando Rogelio Gomez, Angelo Cuyugan, Renz Nicole Culas Tayag, Ricardo Tayag Senior, Panfilo Maura Reyes, Juanita Rodencio Aranilla, Margarito Albina Mabuting, Nympha Lacarte, Bonifacio Celicia Robinson, Emelito Tonggol, Benjamin Fernando, Jason Pineda, Ildefonso Gopez, Agnes Malonzo, Sabas Lolita and Reynaldo Holanda, Aralina Manalo, Angelo Malyari, Apolinario Hipolito, Selvina Hipolito, Nursing Mandap, Rafael Adawag Senior, Arnel Gomez, Cecilio Junior, Nancy Angeles, Cecilio Senior, Teresita Angeles, Rebecca Mamangun, Enrique Francisca Mamangun, Andres Ines Juan Aguas, Oscar Senior Maniago, Ligaya Ibe, Javier Gintu, Cesar Muñoz, Antonio Jerry Bautista, Nestor J.R. Mamangun, Maria Laureano Jimenez, Rodrigo Ibe, Clarita Ricardo Ibe, Carmencita Gorospe, Primitiva and Rufo Macaraeg Senior, Rufo Macaraeg Junior, Azir Tiki, Paquito Capili, Jesiah Luis Gonzalez, Homer Punzalan, Benito Manita Mamangun, Loida Gomez, Rodolfo Dalusong, Francisco Tayag, Maximino Gomez. Abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Kaniting misa, yabe tamu naman karing kekatang panalangin ing makatuking kayadwanan. Ganakan tala ding sablang magdebosyun king Birhen de los Remedios at king Santo Cristo del Perdon. Antimurin, ipanalangin tala ring anggang kapatad tamung pakasukul, kambe ding karelang pamilya, at ding sasaup at mamantabe karela ngening Prison Awareness Sunday. Antimurin, ipanalangin tamu ing kapasalamatan at kayadwanan di Amira, Darlene, ampo i Jennifer, ampo ni Kurt, a magmasusi king aldo dang kebaitan. Panalangin tamu naman ing lubus a kapaldanan para kang Shey Maniago. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu, king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Kaniting kayabakan, mitipun tamu, ban pagmasusyan taya ing 30 Domingo ning karaniwan a panaun. Mitipun tamu naman bang kanita gampanan taya iting misang pamun karing mindu, ing Birhen de los Remedios at ing Santo Cristo del Perdon. Pasalamatan tamu ing grasyang pigkalub da kekatamu, lalung-lalu na ing ganaka, kayapan, ginising da king pamandalo da busal tamu. Sisian tala ngan ding kekatamung kasalanan at manyawad tang pakalulu at kapatawaran, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginung Jesus, pakaluluan mu kami, kabang yaklis mi ing kakulangan mi keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, pakaluluan mu kami, ikeng palpikasalang magpakumbaba arapan mu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pakaluluan mu kami, bibili mi ing kabilugan ming kapanayan keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pakaluluan mu kami, O Ginu, at patawaran mu ring kasalanan mi, ban ipasyag da ka anting metung a malunusan at mapibabatang Dios. Idala mu kami papunta king bie alang angga. Amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O maganaka at mapamakalulung Ibpa, makatalakad ke arapan mu alang daralan nanuman, at panandaman mi ing letian mi't kaynan arapan mu. Patawaran mu la ring penandit a ipagmaragul mi ing mayap a depat mi, kapamilatan ning saup ning kekang grasya. Katmuan mu ing kakaluluan mi karing kalam a pagkalub mu. E mu ipaintulut ing lawen mi lang mababa ring kapatad mi, at pagkaluban mu keng pusung mitmung kapasalamatan para karing sablang bage a tinggap ming ibat keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Pamamasang ibat king libru nang Sirak. Ing Ginu metung yang ukum a alang pamangabiran kenu pa man. E ya mangabiran king ikasira ning pakakalulu. Makiramdam ya king daing ning mayayalipit. Kapilan man, e tatatangian ing panigapu ning ulila, ni ing mebalu nung daraing ya iti king keyang arapan. Ing taung susuyu king Dios, king kabilugan nang pusu matanggap ya. Ing keyang kayadwanan agad miras king banua. Ing panalangin ning mapakumbaba, managlus karing biga, e patugut anggang e miras king Dios. Iti e tuknang anggang e ne pakibatan ning kakatas-katasan, anggang e ne dirinan hustisya ing banal, at sasaldak ing matulid a kayatulan. At ing Ginu e ya paibalam. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, pakiramdaman ne ning Ginu ing taung maliligalig. Pakiramdaman ne ning Ginu ing taung maliligalig. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man. Labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu yang pagmaragul ku. Makiramdam kayu at tumula, ikong mayayalipusta. Pakiramdaman ne ning Ginu ing taung maliligalig. Dapot malulam yang lupa na kareng taung darapat pamikasala, at keya yang lipulan ban makalingwan la. Neng mamaus la ring taung matulid, pakiramdaman no ning Ginu at kakabus king sabla rang problema. Pakiramdaman ne ning Ginu ing taung maliligalig. Malapit ya ing Ginu karetang menalub, at keya lang sasagipan detang milalako kapanayan. Iligtas na la ning Ginu reng talasuyu na, alang dugpang parusa karetang magsantung keya. Pakiramdaman ne ning Ginu ing taung maliligalig. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. E lumuat, misakripisyu na ku, uling dinatang na ing oras ning paglako ku keti king yatu. Mekilaban kung e mu nanu king mayap a pamakilikligan. Atuparan ku ing kakung parasan. Menatili kung tapat king kasalpantayanan. Ngeni, tanggapan ku ne ing korona na ning tagumpe a misadya para kanaku. At ing Ginu, ing banal a ukum, yang miputung king korona king aldo ita. E mu kanaku, nune pati na karing sablang malugud manenaya king panyatang nang pasibayu. Alang sinaup kanaku king mumuna kung pamakiarap king usgadu. Likuan da ku ring sabla. Patawaran no sa ning Dios. Dapot, inantabayanan na ku ning Ginu at dininan sikanan, ban apasyag ku ing amanu na ning Dios karing paganu. Miligtas ku king asbuk ning leon. Ing Ginu yang magligtas kanaku king sablang marok, at ya mu rin ing miyatad kanaku king keyang kayarian. Keya ing ligaya king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Ing Dios atyu kang Kristo at tinuring neng kakaluguran na ing tau, at kelingwanan na ing keyang kasalanan, at pigkatiwala na kekami ing ikalat mi ya ing mayap a balita. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selita ne namang Jesus iting talimhaga karing taung tutungge mayap king sarili da at maglibak naman karing aliwa. Ating aduang lalaking menik king templu ban manalangin. Ing metung, Pariseo ya, at ing metung naman, talapaningil yang buis. Tinalakad ya ing Pariseo at nganang menalangin king sarili na, "O Dios, pasalamatan ku keka ing e ra ku kalupa ring aliwang tau, mapanako, mapamirait, makipangalugud, o kalupa ning talapaningil buis a ini. Makatadua pa ruminggu, magayunu ku. Ibabie ku keka ing kapulung dake ning sablang panakitan ku." Dapot ing talapaningil buis, makatalakad yang marayu, e ya man bisang matna banua. Nune durugdugan ne ing salu na at sasabian na, "O Dios, malunus ka kanaku, metung kung taung makasalanan." Sasabian ku kekayu, nganang Jesus, ing taung iti ya ing minuling mekilalang banal arapan na ning Dios, at aliwa itang metung. Uling ing ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya, at ing ninumang magpakumbaba, mitas ya. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu at makiramdam king homilya. Ban kanita lalu tayang akit ing sintingan ning mensahe na ning talimhagang dimdam tamu a kinuwentu ning Ginu, ing kuwentu ding aduang taung menalangin king templo, ing Pariseo at ing talapanyingil buis, subukan tayang i-apply, i-adapt king kasalukuyan a malilyari king kekatang lipunan. Subukan tayang i-adapt king malilyari king kekatamung bansa. Atin kanung aduang menalangin king pisamban. Ing metung, obispu ya. Ing metung naman, congressman ya. Kalub na kanu ning obispu king pisamban, miglawe-lawe ya king paligid, at kagulutan na ning pasbul mayul, ikit ne i congressman. At ngana kanung megumpisang migsalita king Dios ning obispo, "Ginu, pasalamatan ku keka uling gewa mu kung obispu. Pagmaragul ku ita, uling metung ku kareng kalili da ring apostoles. Ginu, balu mu naman, kakilala mu ku. Pangaintuliran ke, deserve ke iting posisyun. Uling metung ku karing mayap, tapat, at banal mung pari. Ginu, kapilan man e ke dinungisan ing dignidad ning pangapari. E ku migbabay, lalung ala kung boylet. Tapat ku, Ginu, balu mu ku. At mapamintu ku karing meging obispu ku. Nanu mang pairal ning Santa Iglesia, pamintuan ku. Mapangadi ku. At mapanyaup ku kareng kalulu. Ing tutu na niyan, atin kung scholars. At gagamitan ko deng sariling pera ku ban saupan deng mangailangan. E na ku kalupa nining congressman atyu king gulut. Sasaup ya pin, pero deng panyaup na, e na no man personal a kwalta. Pondu lang balen, ibat la karing kayang komisyun, ibat la karing kayang korakut, kareng insertions, ibat la kareng akwa na kareng ghost flood control projects. O Dios ko, Lord, nung balu mi mu ining tau ngeni, a ngeni mangadi arapan mu, anggia sigurung makapaku ka king krus, paldakan me. Sobra ya, Ginu, abusadu ya king kayang upaya. Migpakakwalta ya. At kaybat, dening kayang anak, gugrum na la, ban maging kalili na. Gewa ra rugung negosyu ing pamangubyernu. Ginu, kadiri ya. Kadiri ya talaga. At makarine ing panyaptan na. I congressman naman, atyu gulut ning pasbul ning pisamban. E ya man maibug lungub. Uling balu na, nung lungub ya, pota bigla yang masuk at masilab. Pakiramdam na kasi, e ya welcome king Santa Iglesia. Uli na ning kayang matsurang reputasyun. Inya, Migsikan ya mung lub king Apung Ginu. Uling mababagabag ya king keyang konsensya. At ayalak na ing pamagkamali na. Pakiramdaman ye ing kayang pangadi. Ngana, "Lord, patawaran mu ku. Tutu pu, metung kung mandarambung king pondu ning balen. Migpakasasa karing kayamanan ning balen. E ko ginamit masalese ding pondung mipagkatiwala kanaku. Tutu pu ita, Ginu, metung kung mapanako, korap ku. Ala ku pung apagmaragul arapan yu. Maragul pu at mabayat ing kanakung agawang kasalanan. Pero maniwala ku, agyu yu ku pung patawaran. Sana pu dinan yu kung sikanan lub, ban kanita, ibali ku la dening penako ku king pondu ning gubyernu. Ban magamit la king ustung paralan. Malunus na ko pu kanaku. Metung kung taung makasalanan. At bisa ku pung magbayung bie." Agpang kang Jesus, i congressman, minuli yang mipabanalan, aliwa ing obispu. Agpang king panlalawe nang Jesus, i congressman, ya ing tinanggap kapatawaran, uling king mitmung kapakumbaban, tinggap na ing kayang kamalian. Samantalang i bishop, at neng kayabang, at neng kapagmaragul, at pagmaragul na king Apung Ginu, ing kayang kayapan, ing kayang ganaka. Pagmaragul na king Apung Ginu, ing kayang kabanalan. Samantalang i congressman, king mitmung kapakumbaban, tinggap na ing kayang pamikasala, inaku na ing kayang pamagkamali. Migpakumbaba ya i congressman, dapot i bishop, migmatas ya lub. Inya nganang memupus Jesus, ing ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya. At ing ninumang mibababa king sarili na, mitas ya. Kaluguran kung kapatad, itamu ngan makasalanan tamu. At numan anti karagul at kabayat ing pamikasalang depatan tamu, ing Dios makasadya yang mamatawad. Nung sisisi tamu at makasadyang magbayung bie. Ing maulaga, atin tamung kapakumbaban ban aminan ing kekatamung pamikasala, at atin tamung malalam a kapagnasan a itulid ing kekatamung kamalian. Kaluguran kung kapatad, kapilan man e ne gulutan ning Dios ing taung makasalanan, dapot magpakumbaba at sisisi. Uling ing taung magpakumbaba at tatanggap king kayang pamikasala, tatanggapan na ing kailangan ne ing Dios king bie na. Uling maragul ing pamagkulang na, at ing Apung Ginu mu bukud ing makapangapnu king kakulangan na. Samantalang ing mayap, banal, at matas a lawe king sarili na, king gagawan na at king sasabian na, e na ne kailangan ing Apung Ginu. Uling mipnu yang kayapan at kabanalan. Dapot ing taung sisisi at magpakumbaba, yang pabanalan na at lalung pakayapan ning lunus, lugud, at pakalulu ning Dios. Ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, uling ing Dios kaluguran nong alang pamangabiran ding sablang tau, idala tala arapan na ring pamangailangan ning Santa Iglesia at ding sablang tau. Nga tamung manalangin. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, ala kang papakit a paunang kayatulan karing kalulu, at pakiramdaman mu ing panalangin ding magdusa. Para karing ala king kailangan da, manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ding ulila at ing panigapu ring mebalu. Para karing anggang milikas a pamilya at alang tuknangan, manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, malapit ka karing sawi pusu at liligtas mo ring ala nang kapanayan. Para karing magsalba't manangis, manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami king sablang kaligaligan. Para karing anggang mipasakitan, at para karing anggang pasakit karela, manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, tatalakad ka kagulutan mi, at pagkaluban mu keng upayang mipasyag king mayap a balita ning kekang lugud. Para king Santa Iglesia, ding sablang komunidad Kristiano, at para karing anggang mabibie at milalaganap king ebanghelyu, manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin tala king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. King kekaming kakaluluan, manigapu ke keka, O Ginu. Iligtas mu kami king sabla ming kaligaligan, kapamilatan nang Kristo Jesus a Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu at ikanta taya ing dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios ning upaya at sikanan, tanggapan mu reting ain a yayampang mi, at bustan mung ing kekeng kasuyuan pagdala na kang tula at ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pauli na ning lugud na king palpikasalang tau, beba na ing keyang sarili ban mibait king metung a birhen. King pamailasan na king krus, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan. At king pamanyubli nang mebie, pigkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka ining tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikaming ansanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding gaganakan mi't ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka. Ding kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Arapan na ning Ibpa, makasalanan tamu ngan, kailangan tamu ing kayang lunus, lugud, at pakalulu. Inya keya, abe-abe tamu ngening manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. At ngeni masaya tang idake king metung at metung ing kapayapan a tinggap tamu. Kapayapan kekayu ngan pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ginu, idala mu king keyang kaganapan kilub ding pusu mi ing pamakinabang a pakisuluan mi kaniting sakramento. Mananu na sanang iting pamagmasusi mikabunga karing pamibie-bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pung pasibayu para karing kekatamu pung kapabaluan. So, pota pung alas 2 na ning gatpanapun, mitipun tamu pasibayu keti king pisamban ning parokya, ban umpisan taya pu ing ritu ning pamanatad karing mindu, ing Birhen de los Remedios, at ing Santo Cristo del Perdon, papunta king parokya nang San Miguel Arcangel, karin king Anao, Mexico. So, asahan ku pu ing kekayung pamanagun kaniting pamitipun tamu, alas 2 na pu ning gatpanapun keti king parokya. At neng pung daratang a November 1, Todos los Santos, aldo Sabadu, atin tamu pung misa king parokya. Alas 6:30 ne pu ning abak ing kekatamung misa neng November 1, aldo Sabadu, Todos los Santos. Metung ya pung importanting piyesta ini, katumbas ne ning Domingo, although e pu holiday of obligation, nung atin kayu mu ring panaun, bayu kayu pu sulu karing kekayung kaluguran a meangu na bie, sana pu makasimba kayu. At buri da kayu pung dinan a update kareng lamak, kareng cash linub king kekatamu pung parokya. King San Vicente pu, mekalikum tamung 55,536 pesos. 55,536 pesos. King San Miguel pu, mekalikum tamung 85,101 pesos. 85,101 pesos. King parokya pu, karetang atlung mumunang bengi, deta pung sobring linub, mamalaga lang 36,720 pesos, at nabengi pu, 13,270 pesos. 13,270 pesos. At pota pu kanyan, bilangan da la dening linub a sobri at yabe tala pu king kekatamung lamak. So, as of last night pu, king mabilug a parokya, mekatipun tamu pung 386,634 pesos. 386,634 pesos. At deni pu, ila deng intriga tamu king parokya nang San Miguel Arcangel at ila pung panyaup da kareng kapatad tang pakakalulu karin. O dakal pung dakal a salamat king kekayung saup at suporta. Keng in kind pu, ketang report tinggap ku, maygit pung 116 kaban a tsa 25 kilos ing linub, 116 pung saku, at kaybat atin pa pung lati-lating grocery items. At dakal pung dakal a salamat keng kekayung suporta king kekatamung krusada. At ing Apung Ginu, ya na pung balang ma-bless king kekayung kayapan at ganaka. At deta pung e mamalagwa, ing kekatamu pung Parish Pastoral Council Coordinator, i Brother Ariel Macabali at ding pamilya na, atin tamu pung sidyang ditak a pakawasa at kayabe da naman pu ding kekatamung damas ampong kabalyeros. So, kekayu ngan pu, dakal pung dakal a salamat. Mikit-ikit tamu pu potang alas 2 ning gatpanapun. Talakad ko pu para king tauling bendisyun at king pamagkanta king himno opisyal. Mapagal pu, pakisabi pung mayap, e tala pu sana kukuanan deng bulaklak karing andas, uling ya na pu ing kekatamung gayak king kekatang pamanatad. So, sana pu e tala kukuanan deng bulaklak. Salamat pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Apagmasusyan ta ne ing banal a misa, paligayan taya ing Dios kapamilatan da ring pamibie-bie tamu. Salamat king Dios.